Haino hai lamsogo chini nai tongnai takhuk tei bukhuk songno chini Tiprasa Borok YouTube channel o. Chwng haino hai norokni bagwi kok rwbai panda tuphai phaikha. Tinini kok rwbai panda o chini bijap tero phainai chwng chini Tipra hasteni swikwrwng tei thungnuk swikwrwng tei thungnuk kaisa tongo bini swijak belai kheno chini Tipra hasteo famous. Aswk khampalai manjak, amo wngkha Siyarini Pantwi. Hwnkhe norok saimankha na Siyarini Pantwi swinai sabo, chini swikwrwng, rik kwrwng, chini sir Narendra Debbarma, chwng bo bai phainai, o bijap banigo phainai malaikha. Tai bo amo simiya, chini Tipra hasteni kaisa magazine tongo, hwnkha magazine kha Jorani Khorang magazine, aboni bo editor tabuk, hwnkha sir bai phainai chwng bijap banigo phainai sir bai malaikha, hwnkha chwng sir bai tabuk thaisa thaini kok salainai, hwnkha puilano sir no chini channel o. Ya, de, hambai. Tini to boi mela o phaikha, oro phaiwi to belai no kha tongthotok ma tongkha. Tai oro debo kwtal jaga o phaiwi taklai puila oro international abo fair ground da hinbono, aro o phaiwi abo sewi tongmani yagulo kisa siring siring wa tongkha, kisa siring siring tagi khai gana o ba abo children park o tongmani, aboni bagwi aro gana gini ba thanglaio, phailaio, jotono nuklaio, aro thango, hohom gogom no nugo. Taklai oro kisa siring siring. Haikhe siring siring phano abo kisa jaga kuarni bagwi tei kisa obo koi jotono guriwi nailainani rok sep mankha. Haikhe abo belaino tobo je boi bijap tero phaiwi belaino ang tongthotok no ma tongkha. Bijap ter to bijap terni kunu alternative kwrwi, bijap to bijap no. Sir no ang puilano swngna muchungo. Bijap banik, hwnkha oro kwbangma bijap rokbo mano, tei kwbangma publication rokbo phaio. Hwnkha o bijap banik chini rwng swrwngwi tongnai rokni, rwng swrwngwi tongnai rokno bwswk rules, bwswk important rules khalai o bijap banik? Rwng swrwng tongnai rokni bagwi khe to belai belai se nangkukmani. Sudu rwng swrwng tongnai ya, rwng swrwngwi yakarwi sikla chalairok je tabuk bini o hasteni sebuk rogo hapkha ba hapyako ba haino tongnairok jotoni bagwino bijap belai belai nangkukmani. Rwng swrwng tongnairok khaito bongni koni rwng swrwngni bijap rok ma poriwo borok, textbook ma poriwo. Aboni bagwi borok sana thangkhai o je phatarni boi porinani aswk sep maya, muchung phano borok pori suk maya, jora ri maya. Hai phano porina nango, belai belai no borok porina nango, borok je bijap ni, je textbook ni je knowledge, abo to nini porina nangmani, nini je step by step je nini koni class ni ba degree ni, aboni somondi nwng sai mannai, abo je specific nini je a bisoi no sai mannai, kintu nini je knowledge bari nangkha, nini wisdom bari nangkha, ha, nini abo hayungno sirinani, o hano sirinani, nini bebakno sinani, rwngnani, sinani hwnkhe no nini o bijap bai porina nangnai. Abo o rwng swrwngo laiwi tabuk je haino achugwi tongnairok, bekar tongnairok ba chakri khai tongnairok, emon ki okra chakra phan sita swrwngna to kunu paimung kwrwi bwle, boni bagwi belai belai nango. Ebong chini bisingo abo teibo nangkugo, tang male chini bisingo tabuk phano bijap rok aswk khe kha riwi pori lainani, aboni importance no bujinani rok aswk wngya kho hai ma tongo, kintu bujina samung, bujina samung bini importance no buji khaise bo sinai, pori khaise rwngnai, sinai, hai khe o je swinai rok, swinai rok je uansugwi swio, je naharmung twi swio, abo borokno phwrwngnani, wisdom, knowledge rinani bagwi je swio. Aborokno porinairok pori khaise bwle, porinairok to swinai to khorok bwswk tong. Kintu aboni belai phano importance wngkha porinairok. Pori khaise borok pori khaise, rwng khaise, si khaise, o dophani hindi, hodani hindi, o desni hindi, hayungni hindi, hamari phainai, jotoni hamari wngnai. Hwnkhe sir no haino hai teisa swngna muchungo, tabuk to chwng saimano chini internet ni jora hinjago, hwnkhe internet rok phaikha, hwnkhe chwng tabuk mobile o yaphao no chwng tamna hayung no twi tongwi mankha, hwnkhe jekunu samung nangkha hwnkhe chwng phatsa khe sina muchung hwnkhe chwng internet o phatsa khe narinai saimanwi thango. Hwnkhe aboni bising bisingo chwng boi rokbo porio, boi rokbo naio. Hwnkhe o internet ni jora o bo tabuk boini achukthai bahai ko lukurokni bisingo? Abo boini bijapni sapokjak je printed ba printing khaijak bijapni, aboni kunu alternative kwrwi. Je ebook ni bisingtwi chwng tabuk chini je bono twi tong mano, pocket o twi tong mano, jephru thango nuk mano, a sep tongo, thik no, a sep no chwng khibi ri maya. Phiya chini je sapokjak boi, aboni, abo tongnai no, abo chirokal tongnai ebong tongnai no. Nini aro o nwng mobile o nini book twi tong mankha. Abo twi tong phano, abo to nwng o jorao samungo thepanani bagwi simi se. Nini kaisa boi sapogwi nongkhormani, nini bwskango bijap khati, nogo kowui khatiui naithok khe sajogwi tonimani. Ha, abo a bijap karimani, aboni kunu alternative kwrwi. Abo kari kha khe nini bwkha bwswk tongthokma phai, nini sapokjak mokol bai nukha, nini nukha, hai khe boi sapogwi tikhlaikha, mani no abono juda. Hai khe aboni kunu alternative kwrwi, abo tongnai no. Tai kaisa hwnkhe obo wngkha active media. Eta passive media hwno tei kaisa nwng rokototwi TV rogo nai tongmano, wngkha bo nai tongma passive media abo ahai rokototwi bo rwchapmung khwnai tongo ba TV o serial nai tongo ba nwng wngkha bo nini net o nai tongo. Aboni bagwi nini bwkha, nini bokhorok, nini khunju, mokol aborok joto wngkha nangya. Khunju to active nang phano, mokol tokol active nang phano, kintu sara bwsakni active o je boi porikha kaita, wngkha sapokjak boino porina thangtini sara bwsak active khe ma porio. Aboni bagwi abo bwkhao habo, bwkhao teibo kwcharwgo, hai khe abo mokolo thangwi koi tongo, abo mokolo bo kwcharwgo, bwkhao kwcharwgo, tai sara bwsago abo tongrwgwi thango. Hai khe o je active media hwno abono, active media hwno o magazine rok hindi newspaper bo haino ta. Aboni kunu alternative kwrwi, aboni kunu bikolpo kwrwi, aboni jagano kunu manwi phano jaga naharmaya, abo tongnaino, abo hayung tongsak, o ha tongsak, printing bo media tongnaino, boi tongnaino. Hwnkhe sir, chwng amo to silaikha, hwnkhe haino hai, as a nwng khoroksa Jorani Khorang editor wngwi nai, hwnkhe a Jorani Khorang magazine no twinai ang swngna muchungnai. Sir, o magazine bo bisini simi tikhlaijakha, hwnkhe o magazine ni bisingtwi tamo tamo samung khlaijagwi tong, amo chwng sina muchung. Abo to kok kolokma, abono phatsa khe sawi maya. Thaisa thainwi bai sana hwnkhe to abo 2012 ni abo 2nd October o first launch khlaijakmani, first publish khlaijakmani kaisa pandani bisingtwi no. Hai khe tabuk to bisi sini lai khe abo, bisi sini lai tabuk bo choyawi no abo ongkhorwi karijagwi tongo. Hai khe abono twi chwng uram uram tabuk achuklai bo tonglaio. Bwskang 8 tarigo phai, norok phaidi. Aborok khai ang jotono kobok abo kaisa Doordarshan bisingtwi norok nugwi mannai. Jorani Khorangni bisi sini o chwng tamo tamo khaikha, tamo tamo abo kaisa gonta kaisani, damsani kaisa chwng panda ba koklam panda, kok swnglaimung panda khlainai. Hai khe abo bisingtwi norok sai mannai, abo kisa kok kolokma. Hai phano chwng kaham no bororok abo tabuk kaisa nukha, sikla chalairok bisingo kaham kisu borokno yapharwi rimankha khai, kaham kisu uansukmung, naharmung, tei samung bai borokni bwskango tubui phaimankha khai, chini sikla chalairokno chwng baksa chaya ba chaya o kubul tongkha, chaya o thang tongkha hinlaio. Abo tongo, kisa misa to tongo no. Ita kaham no rwknai, kaham no hamjaknai, kaham ni naharmung no rwknai, abono jotono abono khatungnai, hamjaknai, abono chubachu rwnai, abono twiwi bwskango himna nainai, chini bisingo kaham tongo. Ebong kaham se chwng yapharna nango. Kaham yaphar mankhai, kaham no khatungnai tabukbo chini bwskango kwbangma no tongo. Hwnkhe sir ni, nini, bini, sir ni magazine ni je bisingtwi chwng saimankha kwbangma samung kaham kaham khlaijagwi tongo. Hwnkhe sir, ang nini magazine bo porikha, hwnkhe a jaga rogo kwbangma tabuk chini sikla chalairok tamo belai kheno lama hamya o himwi nai, drugs rok chalai wngwi nai, amo hai society o belai kheno hamya nukjagwi tongo. Hwnkhe aboni bisingtwino nwng nini magazine ni bisingtwi swimung rokni bisingtwi phunukha, hwnkhe kwbangma amo hai kheno koklop rokni bisingtwi bo saimankha, nini magazine ni bisingtwi bo amo tikhlaijakha, hwnkhe sir, as nwng khoroksa amchuk uansuk kwrwng wngwi nai tei swi kwrwng wngwi nai, bahai khe chini sikla chalairokno aroni kebengwi nai kok rwbaini haparo bahai khe kwrwngwi man ba borokno nwng tamo kok kwcharna muchung? Oh, thasing je sama haino ta. Abo asole kok kwcharma simi bai wngya, ha. Kok to kaham kaham no chwng kwchar laio, ano bade buibo jotono kwcharo, jotono kaham no muchung laio. Kok kwcharma bai, abo kok kwcharwi nini a kok kwcharmung bai no khunju kanwi bwskango phai man, phainai ahai. Abo jotoni khetre abo wngsukya, ha. Kok hwnkhe twidulna se nango, ha, logio se twina nango, samung kaham bai, tongmung kaham bai, naharmung kaham bai se sikla chalairokno samungni bisingtwi twidulna nango, twina nango. Logi o samung tangwi phunukna nango, practical o hap rwna nango. Hai khe se abo wngo. Sudu kok kwcharmung kha. Kok kwcharmung to phano chwng kok ma kwchar laio. Kok kwcharna thangkhai tabuk phaidi. Chwng yak bai yak baksa yapri thansa khai chwng abo to kwbangma borokno kok rok salai salaio. Phiya chwng hai kheno chwng bwskang agolaina nangnai, chwng sina nangnai, porina nangnai. O bijap ter hai no chwng a sep no naharwi chwng naimani bijap paiwi chwng gyan sina nangnai, gyan ni bhor, gyan ni chati, o khaphang ni chati no chwng chwngkhrup rina nangnai, chwng rina nangnai. Sakni khaphango chati mwswkna nangnai, buini bwkhao chati chwng ri rina nangnai, buini khao chati chwng rina nangnai. Hai khe o chati bai chati manjulai manjulai khe se pohor bai pohor, bwkha bai bwkha manjulainai, hai khe se chwng thanai. Tabuk khuk bai sajaknai liya. Tabuk samung bai se phunukjaknai jora phai tongkha. Samungni bisingtwino chwng chini naharmung uansukmung samungno chwng bwskang himlainai, hai khe samungni bisingtwi chwng agolainai. Ang kha khlaio, sikla chalairokbo aboni bagwi jotono khatungjak ebong a khatungmano chwng samungo phwnangna nangnai hai se. Sikla bai sikla miliwino chwng okra bo ebong sikla bai sikla bo miliwino norok kaisano tei kaisa twi dulnani, kaisano tei kaisa siyano sirinani, hai khe o gyanni pohorno pinnani bagwi khatungdi ebong aboni samung tangdi hinwi ang jotono sana muchungo. Hwnkhe sir ni bisingtwi chwng sai mankha sikla chalairokni bahai khe society o role model khlaina nang hwnkhe amo hai kheno sir ni kwbangma swimungni bisingtwi naito chwng sai mankha hodani uansukmani, hoda o tamo message rwna muchung, tamo samung tangna tongkho, amo hai khe bini swimungni bisingtwi thang hwnkhe chwng sak baithang bini khuktwi khwnalaiano. Paithago sir, amo hai kheno swngna muchungo chini Tipra hodao ba Tipra hasteo swi tongnai tei kwbangma amtahai nukhung naikolwi tongnai tei rwng swrwngwi tongnai rokni bagwi nwng tamo kok rwna muchung? Swinairokno ang bises khe swinairokno sana muchungo. Sudu ani bwkhani pass rohorna bagwi, ani bwkhani muchungmano buino khwnarina bagwi simi swiwi wngya. Abo to tongono, phiya chwng swimani logi logi uansukna nangnai. Chwng tamono swinai, tamono uansuknai, ebong ani uansukmungno swkang kaham khaina nangnai, ani uansukmung swkang kubuk khaina nangnai, ani uansukmung naharmungno swkang kuchugo tisana nangnai. Eke kuchugo tisamanono swimungni bisingtwi chwng tikhlaina nangnai, swimungni bisingtwi chwng borokni thani posorina nangnai. Je mansak chwng chini bisingo tabuk teibo nangwi tongkha, kaham kaham swimung, kaham kaham naharmung, uansukmung twiwi. Sudu swina muchungkha swikha, ani je bwskango twimani waphang buphang toksa toktwi twima twisano twi swikha, atwi bai wngya, borokno twi sina nangnai, borokno sosana nangnai, sicharina nangnai, tai sichamani bwswk kamo nangwi kha, bwswk kamo chukha, bwswk bwskango agoma kha, ani swimung borokni thani bwswk sang sogwi kha, a bororok bwswk khe abono yachak kha, yachagwi borok bwswk samungo phwnang man kha. Abono twibo swi rikhani chini kam paiya, samung paiya, o swimani logi logi chwng chini aboni effective tamo wngkha, aboni tamo good effect tamo nongkhorkha, aboni good result tamo mankha, aboni bwthai tamo mankha, aboni phasingo chwng mokol kaithai. Ebong aboni bising tamo male chwng tabukbo developing mane kuchugo kanani yakhili kai tongma jora. A jorao teibo chini bagwi chini teibo khlaithai, chini tangthai, chini uansukthai teibo bangwi tongo. Tamo male a twi jorao chwng teibo sudu swi rima bai simi ya, swima logi logi chwng naichomna nangnai chini a swima manwi kamo da chukha, bwswk agok mankha abono poriwi, abono siwi nugwi, abo chini khlaithai. Hwnkhe sir no belai kheno hambai chini channel no kwrwngwi tongmani bagwi nai. Hwnkhe amo hai kheno chwng teibo jora mankha hwnkhe nwng bai kok salainai, nwng bai teibo malainai, chwng teibo sinai chini, nini swimungno twinai tei nini uansukmungrokno twinai chwng teibo silainai. Sir no belai belai kheno hambai chini channel no kwrwngwi tongmani bagwi. Hambai noroknobo, norok phaidi uram uram chwng malailaiyano, malailaikhe bwskango teibo chwng samung kaham bahai khe khaiman, uansukmung kaham bahai khe borok thani, sikla chalairok thani pinwi man, abono chwng cheton nalaiyano, bo samung tanglaiyano. Hambai. Hwnkhe belai kheno hambai, chwng amtwi kheno chwng chini sir bai malainai kok salaikha, chini uansukmung, bini uansukmung tei kwbangma swi kwrwngwi swrwngwi tongnairokno tei swi tongnairokni bisingtwi bahai khe hodao samung thepai man tei bishes khwlainai sikla chalai je swi tongnairokno bo teibo kha kwrak khe bachanani bagwi bini kok kwcharkha tei swithani ebar swi simi bo wngya swinai abono samungo thepanani amo bo chwngno kok kwcharkha wngkha. Abo hai kheno norok teibo nai tongdi chini Tiprasa Borok channel no, chwng teibo swi kwrwng rwng kwrwng rok bai norokni bwskango kok sao, amtwi hai khe chwng kok salaimani tei borokni uansukma rokno tuphai tongo. Chwngno hambai.